Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. DPRD Banjarmasin menggelar rapat paripurna pengambilan sumpah janji pimpinan Dewan periode 2019-2024. Pelantikan unsur pimpinan Dewan Banjarmasin di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin ini secara resmi menjadi empat unsur pimpinan definitif. DPRD Banjarmasin menggelar rapat paripurna pengambilan sumpah janji pimpinan Dewan periode 2019-2024. Pelantikan unsur pimpinan Dewan Banjarmasin di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah ini disaksikan Wali Kota Banjarmasin, KPU wan Bawaslu Banjarmasin, Forkopimda wan seluruh anggota DPRD Banjarmasin periode 2019-2024 tengah hari Senin 30 September 2019. Dengan diambilnya sumpah janji pimpinan oleh Ketua Pengadilan Negeri Banjarmasin Sutarjo, maka Hari Wijaya dari fraksi PAN sebagai ketua, M. Yamin dari fraksi Gerindra sebagai wakil ketua, Ananda dari fraksi Golkar sebagai wakil ketua, wan Tugiatno dari fraksi PDI Perjuangan sebagai wakil ketua DPRD Banjarmasin. Secara resmi menjadi empat unsur pimpinan definitif. Sebagai pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Sebagai pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kota Banjarmasin Kota Banjarmasin dengan sebaik-baiknya dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya dan seadil-adilnya sesuai dengan peraturan perundang-undangan, sesuai dengan peraturan perundang-undangan, dengan berpedoman kepada Pancasila dengan berpedoman pada Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945, tahun 1945, bahwa saya bahwa saya dalam menjalankan kewajiban dalam menjalankan kewajiban akan bekerja dengan sungguh-sungguh akan bekerja dengan sungguh-sungguh demi tegaknya kehidupan demokrasi demi tegaknya kehidupan demokrasi serta mengutamakan kepentingan bangsa dan negara serta mengutamakan kepentingan bangsa dan negara daripada kepentingan pribadi daripada kepentingan pribadi seseorang dan golongan, seseorang dan golongan, bahwa saya bahwa saya akan memperjuangkan aspirasi rakyat yang saya wakili akan memperjuangkan aspirasi rakyat yang saya wakili untuk mewujudkan tujuan nasional untuk mewujudkan tujuan nasional demi kepentingan bangsa demi kepentingan bangsa dan negara kesatuan Republik Indonesia. dan negara kesatuan Republik Indonesia. Mas Oki. Iya. Nah, ya. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mengucapkan selamat wan sukses atas dilantiknya Ketua wan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin masa jabatan 2019-2024. Ibnu Sina berharap kerjasama nang selawas ini terjalin antara eksekutif wan legislatif semakin meningkat. Selamat dan sukses atas dilantiknya Ketua dan Wakil Ketua DPRD Kota Banjarmasin yang baru ini dapat melaksanakan tugas dan tanggung jawab yang diamanahkan dengan penuh kesungguhan dan dedikasi yang tinggi. Ketua DPRD Banjarmasin Hari Wijaya, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, dengan dilantiknya unsur pimpinan DPRD definitif ini, maka akan sesegeranya melakukan penyusunan alat kelengkapan dewan, termasuk pembentukan komisi-komisi di DPRD Banjarmasin. Hari Wijaya menegaskan, bila rapat paripurna pembentukan AKD rencananya akan dilakukan pada Selasa 1 Oktober 2019, sehingga anggota dewan bisa menjalankan fungsi wan tugasnya dengan baik. Setelah kita melakukan paripurna pelantikan definitif pimpinan DPRD Kota Banjarmasin, kita langsung melaksanakan pembentukan AKD, yang mana mudah-mudahan besok bisa kita paripurnakan untuk paripurna pembentukan alat kelengkapan dewan. Mudah-mudahan secepatnya teman-teman di anggota DPRD Kota Banjarmasin ini mempunyai tugas yang jelas, fungsi yang jelas karena sudah terbentuknya AKD. Pelantikan wan pengucapan sumpah janji pimpinan Dewan Banjarmasin ini berdasarkan surat keputusan Gubernur Kalimantan Selatan tentang peresmian wan pengangkatan pimpinan DPRD Banjarmasin masa jabatan 2019-2024 nang ditetapkan tanggal 25 September 2019.